guys ayikhona man phako MTN no Vodacom befanele bayikhona nje i-test oyibhalayo man nje bu-aptitude assessment engacacanga ucheck itho nje ba uyayideserve nale device uyifunayo lawe driving license umzekelo because awukwazi kaloku owner smartphone ugqube uStiff okwePapa yaseRenkini ndishare le post apha kulalali ngufacebook ndithi enkosi to imvelo for usupport local bathenge ibhulk ye-t-shirt sabenzela ngebranding ngabe ndisitsho ke papa nawe kunebhizinesi yakho mhlawumbe ungasicontact sikwenzele zibulk orders zodwa ke eziya guys minimum 20 units asomenza uhims and hams for wena nalo ndoda yakho bunebhizinesi mhlawumbe uyifounder kamasingcwabane ufuna izikipa ezibhalwe nontsikelelo burial society WhatsApp the number uthethe neNjani yefoni nabo kwabantu befuna ezi zase-imvelo kum haka lo guys ezapha ezi azithengiswa pha nazi i-contact number zabo kwipage yabo ba ufuna usupporta mna ndithengisa le yami i-merchandise fonini ithi UNKLE THOBZ le ngeyomntu wonke because kaloku apha kwenza zimenxe ezikomthuthuzeli zingasoze zinxibe impahla enegama lenye indoda kodwa uyekelele ubuso apha kwi-golf shirt ka-DH wayethenga ngecredit kwaMakham senepheke lekhole engaka amaze lo DH noba umele ntoni but ke asikho lapho namhlanje guys.